Edition Lamhai Dongki Youth Tournament toh aji shuru hoise Dongki local ground te Unity Through Sports laga theme loi kena. Aji inaugural program te Kuchi R Zeliang pra special guest kurise. 28th edition tournament te football aru volleyball kheli ase, 33 teams participate kuri kena. I, in the name of our Lord and Savior Jesus Christ, declare this 2028 edition of Lamhai Dongki Youth Tournament open. Moikhan sports manu khan, moikhan sob sports lovers ase. Hoi, ghao te toh etia dangor hoi jaise, hoile bi moikhan bi football lover hoi kena, khili kena bi aise, aru Isor morom pra moikhan la Barak football team, etia toh Barak Football Academy koi kena Isor morom pra moikhan initial year start kura time te championship bi Nagaland laga Classic Cup aru etu NSF trophy khan bi, hat-trick bi jiti kena moikhan laga district laga nam ekta dangor bhal kuri kena thaki kena aha la ase. To sports lover moikhan sob ahi kena ase aji. To koa nisna sportsman khan ke health laga, fitness la kotha to nokoile bi apni khan sob fit dikhi ase, sob bhal dikhi ase. Sob bimar, ajikali bimar alag alag ulai jaise. Physical bimar pra mental bimar bishi ulai jai ajikali. Aru scientifically proved ase ki bimar bia bia khan tu first initial point of bhavana pra start hoi. Moikhan la thoughts khan, toxic thoughts, negative bhavana khan bishi thakile tu bimar hobole percentage tu bishi high ase koi kena doctors khan aru etu scientist khan pra proof kura bi ase. Etu pra moikhan la mind tu moi koa nisna control kuribo lage. Aru koa nisna aru aji players khan ahi kena thaka nisna apni khan ke ekta point aru janai dibo mon tu. Apni khan la ghao thik thaki kena khilibole para discipline hoi kena thaka time te Satan tu apni khan ke alag eku alag rasta pra target kuri na pare. Tai laga khali rasta apni khan ke target kuribole tu bimari, sickness to disturb your mind. Bimar thaki jale tu khilibo na pare. Enika bi disturb kuribo. Etu ase root causes of a disturbed mind na. Etu para sound mind ekta discipline nijer bhal para rakhile tu automatically field te, ground te apni khan la performance tu bhal hobo. Bhavana bhal apni khan thakile tu attitude apni khan la bahar para bi aste aste ekta sabole bi sundur hoi jai. Hoile bi bia bhavana, negative bhavana, enika te 24 hours, ajikali sobse dangerous tool tu mudu aru drugs para bi danger tu mobile phone. Itu mobile phone te apni khan ki ase ki nai to sai thakile, whole day feed kuri thakile, apni khan la mind te ekta nadikha laga stronghold koi itu permanent nisna ekta dimag te thaki jabo. Itu apni khan laga mind disturb kuribo. Itu para apni khan ke ekta ine as your brother ekta advice dibole mon tu players khan specially mobile khan hobi, social media khan hobi, ki hobi, ekdum wisely ki sabo lage, ki nasabo lage. Hoi, example, certified news channels khan ekta Hornbill TV khan nisna aha khan. Itu khan tu misa misi news ketia bi nadikhabo, bhal news, genuine news e dikhabo as they are certified and authorized. Itu para inika khan hole tu time time te sa tu eku nohoi. Hole bi ki news ase, ki bhal bia, left, right, WhatsApp te bishi polai ajikali. Sob bi welcome kurina dimag te garbage nisna, dustbin nisna dimag te phelai thakile tu loser tu moi karne hobo, apni karne hobo, sai thaka. Etu karne ekta advice, physically fit thakibo lage tu number one, apni khan age te moi koa nisna mind tu control bhal rakhi kena, discipline thakile tu apni khan automatically physical part tu ene bhal hoi jabo. Nagaland te football koise koile bacha time pra ball dhuri na ghuma laga bi ase Nagaland te. Hoile bi etu football passion thaki kena khili kena hobbies nisna khili kena thakile bi national level nohoile bi manu ke compete kura Naga manu bishi komti ase. To aji yate Lamhai Dungki te bi ekta busti level laga tournament khili kena encourage, players khan ke encourage kuri kena, mold kuri kena, dusra level, state level, national level te bi itu laga icha pra kuri kena jai thake. Yate ekla nohoi, sob Nagaland te eneka tournament, busti tournament hoile bi, town te hoile bi, eneka inter district hoile bi tournament khan tu kuri kena ai thake. Kintu in ground reality manu ke dusra neighboring states, Assam nohoile bi Manipur, Mizoram khan ke compare kurise koile football te moikhan Naga manu itu compete kuribole napari kena thaka laga bi ase. Aji yate moikhan Lamhai Dungki te ahi kena ekta tournament witness kuri ase, aro yate Barak FC laga malik bi ase, to itu laga opor te Nagaland te Barak FC bi ekta club, dangor club ase, players khan ke, local players khan ke encourage kuri kena aha la hoile bi moikhan janibole mon tu Nagaland te, especially Nagaland te tournament tu bishi khili thake, hoile bi national level, ISL te hoile bi, ki ki hoile bi manu ja la bishi komti ase. To apni bi ekta football passion thaki kena apni bi manu khan ke, players khan ke encourage kuri kena ahi ase. To moikhan laga states te itu ki karne moikhan players khan to bhal bhal ase, hoile bi ki karne manu ke compete kuribo napara laga bi ase? Apni laga thoughts nohoile bi apni laga observation hisab te olop share kuri dibi. Hoi, apni huda nishina, since 2011, few like-minded friends moikhan mili kena for the love of football, alag eku agenda nathaki kena, just for the love of football, moikhan organize kuri kena Barak Football Club koina ekta banaise. Inika koina moikhan jai thaka time te, utu time te to itia para bi bishi backward thakise in terms of football infrastructure in Nagaland and especially our district, Peren district. Inika koina moikhan start kuri kena hoile bi kono rokom Jalukie te ekta duita ground thaka aru Peren phale inika hoi kena players, local players khan ke moikhan clinic khan thaki kena few good players, team banai kena Isor morom para moikhan Kohima te Nagaland la tournament bhal bhal dangor khan te khili kena hat-trick jita bi ase aru NSF trophy khan te bi two times champion pai kena moikhan nam ekta eneka bhal hoi jaise. Hoile bi smoothly moikhan long process for the long run kile thik pa jabo napari koile to koa nisna infrastructure itia bi moikhan laga not up to the mark. Itia bi bishi improvement lage. To itu ase koile to kun ke bi blame kuribole nai. Improve to aste aste hua ase. Hoile bi koa nisna at least moi laga ekta appeal aru ekta moi laga mind te thaka tu every district te bhal stadium, full fledged FIFA standard ground with its right specifications na kurina bhal para government la support loi kena banai dile tu every district te thaki jaise koile tu ekta platform in every district thaki jabo aru eninka kuri kena higher level te jabole laga ekta, ki koi, rasta bhal ekta khulibo koina etu la bhabana ase moi tu. Players khan tu hoi bhal bhal ase Nagaland te. Example, moikhan la Barak team te khili kena ula Kivi Zimomi, tai bi ISL te gusise aru ekta Thopi koi kena, tai tu Chakhesang ase, tai bi ISL te ase. Hoile few players like that have only reached that level. But in order to make full use of the potential that we have, the player qualities that we have in Nagaland. Moi koa age te koa nisna, number one is infrastructure. Without infrastructure, there's no way for our able players to go ahead. Moikhan bi try kurishe, hoile bi nijor la level, as a layman, as a small businessman, moikhan la level pra tu, we cannot make stadiums, we cannot make proper academies. Itu pra government support pra aru government laga intervention nahile tu, itu ahead jabole laga vision tu alop blurry ase. To itya moikhan yate ja dikha nisna aji Lamhai Dungki te bi ekta tournament, football tournament aro volleyball tournament, itu local players khan ke encourage kuri kena takhan laga talent bi itu uthai dibo nimite itu organize kuri ase. To itu sob district te bi yate to football koise koile tournament to alag alag level te bi busti level pra kuri kena ahi ase. Kintu yate alop age te Kuchi pra koa nisna, specially Nagaland te itu infrastructure nathaka nimite players khan hoile bi itu takhan la potentiality bi age loi jabo nimite itu ekta napungcha nimite moikhan itu alag states khan logote bi, alag neighboring states khan logote bi compare kurina itu takhan laga, taikhan nisna compete kuribole naparai kena ahi ase. To itya age te Kuchi pra koa nisna, first moikhan itu dusra state khan ke itu compete kuri kena age jabo koile tu infrastructure first banai kena itu age te he local talents khan logote bi itu takhan ke opportunity aro venue di kena itu kurise koile bishi bhal hobo. Moi Adonai Hari with camera person Joy Watts for Hornbill TV, Lamhai Dungki.